Club Junta Building. Abale ndi alongo muli bwanji konse kumene muli. Lero lino ndakubwereserani nkhani yabwino kwambiri imene bwana Boni Karindo the DC alandira chimanga kuchokera kwa anthu osiyanasiyana maka kwanza anthu awo amene ali ku UK. Ndipo chimangacho bwana Boni Karindo apasidwa kuti akagawe kwa anthu osiyanasiyana amene agweredwa mu mavuto a njala. Motero bwana Boni Karindo akonzeka ndithu kugwirana manja ndi wina aliyense amene akufuna kutengapo gawo, amene wachichirimika kuti atenge nawo gawo kuthandiza abale athu amene afikapo kudya chitedze, ena ku Blantyre mpakana kudya zinthu zimene zili zongofanana ndi chinangwa, mpakana taluza ana awiri ku Blantyre, ena akadali ku chipatala. Chonde amalawi kwina kulikonse kumene muli kwa amene mukufuna kuthandiza apezeni bwana Boni Karindo. Loko mutandipeza ku inbox ndoti ndikupatsani nambala ineyo Club Junta, ndikupatsani nambala ya bwana Boni Karindo kuti muthe kulumikizana nawo. Kwa amene mukudziwa ndithu mondipezera mwake ku Facebook ndikuti mundipeza basi, nambala ya bwana Boni Karindo ndikupatsani ilipo, ndipo nawonso ndiokonzeka kugwira nanu ntchito. Tiyeni tonse timve zimene bwana Boni Karindo akulankhula mu video imeneyi kufotokoza za kumene kwachoka chakudya chimenechi. Kani pomwepo pamene tikubweranso ndi mapulogalamu ena, onerani perekani ndemanga yanu, komentani mmenemu, tiwuzeni ndi pati pamene tikuyenera kusintha ndipo tisintha. Ena munadandaula kuti iya timayika katagi kena kake komati Club Junta chanchani uko tikuyenera kuchosa, ndipo tachotsadi kazikhala kumayambiro ndi kumapeto kwa video basi, sitimayikanso pakati pa video zimene zichazo. Ndipo ndikuthokoza kwa nonse amene mwatengapo gawo kundidzudzula pa chinthu chimenechocho. Ndikuyenera kupanga zimene inuyo mukufuna kuti zitiyendere limodzi, osati kupanga zofunene ndekha ayi. See here are bags of maize, not from Malawi First, but from Well Wishers from United Kingdom, from a group called Samaritans Adventists, a group of well wishers from Malawi but living in the UK. They have donated these bags of maize, totaling to 14. Earlier on, I announced on a daily video, VN, to say they're going to donate, or they have donated 23 bags, but it was just a slip of the tongue. These are 14 bags solely for the people of Machinga. We want to thank Samaritans Adventist group, a group of Malawians living in the United Kingdom, for this gesture. And I want you people out there to emulate what they have done, because we are trying to feed ourselves, the poor people of Malawi, those that are in need of maize. People are suffering in Machinga, and they would like to have us to help them. That's why these people, Samaritans Adventists, a group of Malawians living in the United Kingdom, have donated these bags of maize. We want you also to do the same by donating to us through my number or through Mr. Makwa's number. You can call me on my number 099365005 to inquire more, because we are living on a Saturday to make this donation on behalf of Samaritans Adventists living in the United Kingdom. Tufuna titokoze kwambiri anzathu Samaritans Adventist okhala ku United Kingdom amene atipasa matumba 14 achimanga. Oyambirira tidanena kuti matumba alipo 23, koma kunangokhala kulakwisa kosawerenga bwino message, koma chilungamo chake ndichonena kuti matumba onse alipo 14
amene mukuwaona pano. Tikufunanso ino Amalawi akufuna kwabwino mutithandizire popanga monga amene apangira anzathu a Samaritans Adventist okhala ku America. Amalawi akufuna kwabwino amene atipasa chimanga chimene chikathandize anthu akumachinga amene akudya chiteze, amene akuvutika chifukwa cha njala. Tikuthokozeni kwambiri. Mukafuna kumva zambiri ndiyimbireni pa 092365005 ndipo tizakuwuzani zonse zofunikira, chifukwa loweruka lomweli ndi pamene tikupita kukapereka katundu ameneyi ku machinga. Mulungu akudaliseni na akuyang'anirani makamaka kwa inu amene mukupereka chithandizo chosiyanasiyana ku Malawi First kuti tikapereke kwa anthu amene akuvutika mu dziko lathu lino. Pali madera ambiri amene anthu akuvutika ndi njala, kumachingako ndi chiyambi chabe. Muito obrigado. Mulungu akudaliseni. Zikomo. Club Junta, building better Africa.